Pak, YouTube, Bro. Nomor 2 menang. Nomor 2 menang. Nomor punggung 30. Ancaman Moncong Putih. Kandang Leteng Sumenep. Nomor punggung 12, Adipati 2, Haji Manik. Dek, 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 dek. Nèka ollè pèlèman, pon. Ollè pèlèman. Yo, Demak. Tembak.